Toi whawhelo I atu lo tātou tunu I se isi whaopo pongare nei o tātou tala mai Samoa. E tomu atu e tātou tala I le so, o se pepo whamtalanga o whasi sila whalau e tele il mtanga luenga o whātu angam whainga whaiva, e tu sai masue su engam whaamamongo whasai nisi mai lo fisa tu tonu I Amerika Samoa, wa whailua ia la tu tomu whainga I le pui na leo ni awala, e whai titi a ia fianga ma le solo le loi mumu la I titi e te tonu Amerika Samoa. Mai o leala lea, o whai el mtanga luenga o whātu angam whainga whaiva se fuawhanga, o le a te tala ina pē mita whaatanga mo le au maia nā o ula ma teufunga la au mai le motu I sasae, ai o lo whaawo ina pēr le tāo fia le tu mau, o le au ina mai o la au tuto mai Amerika Samoa. O lo whaawo ina fo ima tu mau le tāo fia o le au ina mai o ula, teufunga la au ma la au tuto mai atunu. O lo whaamau ina ai le mauai fo o le loi lavale nei pei o Hawaii, mai si fo i atunu. O se whasesilanga mol mamalo le atunu e mai se lau whaipi sinisi, o lo o lātu whaul na mai ula ma teufunga la au, e nei e te tau no lātu sta ia mumulmul ta ia la ma la fua o aia inga, e au fiele tau sanga mole pe binta whaatanga mo ula ma teufunga la au ile matanga luenga whaatu angam whainga whaiva, e le vaenga ngafa mal whaaso po le quarantine division. E te tau foi o na whanga ina pe spray le vaila au whanga inseti, ia foi o loe au ina mai te tono le atunu, mai e pasi e ina le ofiso whaatu anga I Amerika Samoa, au le whaau whale ina mai te tono lo tātou atunu. Ma ua iei foi pusa whaapitoa e te tau na whaonga ina I lātou e whipasia iei nei funga la au po o loa nei, e bei o nā iei e lalo le pe mita wa whaatanga atu, ma uta o ni ula mani teu funga la au. O le asia ki no mua vaenga whaasu I le teimi e tau nuu mai ai te tono le wafua le atunu. E lua au la pel tu la fono whaatatia mtanga ruenga o whaatu angam whainga whaiva, bea ono le mulmulta ia le atunu ia foi ta iala, a le to e whaafoina ia o loa ngai Amerika Samoa, o le a whaatama ia uma. O le amtanga le vai aso nein te talam whaalawi loa alua ia ai le toninga fau, a le ofisa whemalanga inga Samoa se sau ninga na whai le ofisa au tua matanga luenga le pālemia, malika peneta e pia. O le ato ninga e au fiaila e o li matamaita I ofisa whemalanga inga, leo wa tai la tātu I fōlinga le tō ninga a malua le malo e au fie mapulou. E le saunonga le fionga le tamaita I pālemia o ia fo I le minista o le matanga luenga, e whaafitai le ninga luenga e maisi o le whainga pā anga le matanga luenga ma le whalapo tongo tūlanga tau whemalanga inga le Pasifika, o I lantou ia na whaatupeina lea whaamoe moe. O le whaamalosi le teitei o lea tunu I lana matanga ruenga, o le tōninga o lātou o futau, mai o se whaamanatu mo I lātou le whaonga ina, e le ngata o le whaataua ma le maa e le ngā le pui o tua o I whaavamalo Samoa, ina ia malu lea tunu. O le fionga ngā whili tō mai mano shem leo, o ia leo le ofisa sili o le foi pulenga, na ia whaamalosi mtau sisi atu pe le au whainga luenga ne ngā lulue whaatasi, e na ia mautinoa le saunga le mua tangata Samoa, ai meise le pui o le atunu o mai sori ngā tūla whono whaavao malo. Sau noa ngā whili, o le fisoasoani le neito ninga fau mo le una ia leo ngā luenga o le ofisa o whemalanga inga, ato ai mal tāpenanga le ofisa mo le taringa malo sa mo le whontanga te itai o atunu o le taupulenga, e le masina o ke topa o le tausanga fau. O le asfarile le whai unga le vaiaso nte nei, o le aso muli lentu I nato le maloi lalo o ai inga le pisa si, mo li imatama I tai fo mai si nia e to se fun mal fitu, e le lato la vai a te tau mal whai italia, lato te sei nia e wha awawa ai inga ia watu I nato le mtanga ruenga ma pasia le kāpeneta, pe whirwhir fo I wha see, e whātuina ni ala tau fwoi whale mai tū maoti. Ai mōla wa fwoi le awa noe wala a wai e whasoa swani le matanga ruenga soi fua malo loina, e teimi mo mi e fo mai pe au uti le au whainga ruenga. Pei tai e toa se fulu I lātou o fo mai si nia, na o lātou seini a ienga fo whaatatia mai le pisa si, e a mata ngā lulu ai. E se pepa mai le sa vali na ta wai le pāsia le kāpeneta, o le fitu tesi ma le tolu miliona tā la, wa whaanganga le tutongi ei over teimi o li matama I tai fo mai, ma fo mai tausi mai pasi.
O leisi tu unga o whaata te mai al kapeneta, o le au lātou tō fia sao atuai fō mai, e whaululu iei nisi o whahenga o le matanga ruenga. O tu unga na tu inatu al kapeneta mō fō mai si nia ne to se funma le fitu, pe au lātou seini ia inga fōle nei, o le ale toi maua o lātou i tū la whainga ruenga o wateimi sa iei le whaatulanganga mua. Ai o le atutongi atu i lalo le ona se fulpasene o le responsibility allowance il tau sanga. Tusa lava pe whainga ruenga pe lea i foi. Pe ona whaatulanga mai o le newspaper le Savali. E ona o atu le se lau iwa se furuafe tā la le tutongi le fo mai si nia to se furmali fitu nei to tasi i le tausanga atoa. E leo mauti noe au telefou le isi to fito i la antoa fo mai na tu i eile ava noe le kapeneta. Ai o lo maua le ava noe ngā luruai wha konkarate e fesoa swani atuai i le matanga luenga e tau tu i titi eile teime to tele ele mamalo le atunu e au to wa ane sa ili tong fiti e whane mai to tono le atunu. O le amatanga le vea nina toe wala au wile mata opo a li fai pule to tolu iu sawa vali ese mai le vaeng wha opo fai le JPP. Ma o lato fina wino lo lato tutu to tasi. O le toe wala au o le mata opo le neiva yaso o se soa lau pulenga le vā o le whamsinunga maulunga ma li fai pule to tolu. Pe ono toe fo e toe whaatino lato fai ngā pālo talaiti e toe sa idi mai ese to wha mai o lato i tuma no. O le o atu le mata opo le nei le whamasinunga, ona o se tālo sanga mai le whionga le whonga fitalai o le maota e whaonga ai nai le vaenga whasfu malfitu o le tūla whono whaavae. Le o lo ai pe a whai e whisiri ngiela ia te tau se sui whai pulo le mota, e te tau loa na whaase e atu le whaamasinonga, mō sana whaamalam la manga. Wa toi tolo pōle la wina le whai unga le mata opu le nei le amatanga o le vaiaso le nei, ai ona taluai o lo o iei nisi o whaamatalanga o lo o mo o mia, wa toi tolo pōai, ai e la wina lava i se aso le vaiaso nei le whai unga a le whaamasinonga. E le whaatala noanga se tasi o li whaipule i lunga o pengta whailangi ma se li tio i atunu i whafo. Na toi te talo toi le whionga ale vena ale i lona i tu malo. A whai o le whai unga le whaamisilunga i toi foi e toi whia whai ngā pālo tala iti. I alo lofa tu ina mai pēla lātou whātua tuanga. E whaawa waia na moe mitinga mōlo nei tu malo. E au fie ma se whale mai whai tu malo o lo ia mo mia. Ia whaatuina i te tonu o lo nei tu malo. O Tala mai Samoa manuila ni yaso sa mo i tiutem fe au mga luenga whasoi foia.